Ta parole est une lampe à mes pieds, une lumière sur mon sentier. Lumière sur mon sentier. Une lumière à mes pieds. Vers toi, Seigneur, j'élève ma voix pour t'adorer, mon Sauveur, mon Roi. Reçois, Seigneur, comme un doux parfum, l'amour et le chant de nos cœurs reconnaissants. Lisons la parole de Dieu dans le livre des Psaumes au chapitre 148, versets 11 à 13. Il dit : Rois de la terre et tous les peuples, princes et tous les juges de la terre, jeunes hommes et jeunes filles, vieillards et enfants, qu'ils louent le nom de l'Éternel, car son nom seul est élevé, sa majesté est au-dessus de la terre et des cieux. Mettons-nous à genoux pour... Excusez-moi. Ahiri i teie rā, notre chant pour ouvrir notre deuxième partie. Trois, quatre. E hoʻi faʻahou mai ā ʻo Ietu, ahiri i teie rā. Haere mai mā te mana ariʻi, ahiri i teie rā. Haere mai e tī tōna feiā, i faʻaorahia tāmāhia, i te fenua vous inviter à la prière et pour cela, mettons-nous à genoux, pour ceux qui le peuvent. Seigneur Jésus, toi qui es si grand et moi si petite, nous venons tous à tes pieds déposer nos fardeaux, car nous savons que nous ne sommes que des pauvres pécheurs et que sans ton amour infini, en nous sauvant de notre état pécheresse en mourant sur la croix, nous ne sommes rien. Aussi, Seigneur Jésus, prends notre être tout entier, transforme-nous et façonne-nous tel un potier façonne l'argile pour que nous puissions devenir de beaux vases recevant de ton Esprit Saint. Guide-nous et fortifie chacun d'entre nous en tes promesses d'amour. C'est la prière que nous déposons à tes pieds. Exauce ta grande bonté. En Jésus. Amen. Je suis dans la joie quand on me dit : « Allons à la maison de l'Éternel. » Est-ce que vous êtes dans la joie ce matin ? Oui, vous êtes content d'être dans la maison de Dieu ? Eh bien, pareil pour nous aussi, nous sommes contents, comme dans l'évangile de Matthieu dit : « Là où un ou deux sont assemblés en mon nom, eh bien, Dieu est là, il est présent, il est parmi nous. » Eh bien, souhaitons premièrement la bienvenue à notre Dieu, qui, je suis convaincu, qui est parmi nous en ce sabbat matin. Bienvenue à notre Dieu et surtout, nous voudrions également souhaiter la bienvenue à tous nos jeunes en uniforme, du plus petit, donc, du club aventurier éclaireur et la société de jeunesse. Est-ce que vous êtes contents, les aventuriers ? Oui. Éclaireur ? Oui. Et société de jeunesse ? Amen, Seigneur. Souhaitons également la bienvenue à nos parents, aux parents, bienvenue à tous les parents, aux personnes âgées à l'arrière, et bien sûr à nos membres peut-être d'autres églises qui nous ont rejoints. Peut-être leurs églises sont fermées, mais l'église ici à Arue est ouverte. On est une même famille. Bienvenue à vous tous qui nous avez rejoints, aussi bien pour tous nos amis visiteurs. Je vois une dame à l'arrière. Ben, bienvenue à toi. Sens-toi à l'aise là où on est. Et surtout, bien sûr, je suis content de voir notre frère René, qui est ici parmi nous, ici, à l'église. Bienvenue à toi. Et aussi à mamie, comme je vois pas à cause de René, il cache mamie Marie, hein. Marie, ʻia ora na, tō tātou fārereiraʻa i teie mahana tāpati. Māuruuru i tō tātou fārereiraʻa. Et aussi bien, j'aimerais souhaiter à toutes nos personnes qui nous regardent au travers de Facebook, de YouTube, sentez les bienvenus, soyez les bienvenus là où vous êtes et que nous puissions passer un très bon sabbat ensemble, bien sûr, en la compagnie de notre Dieu. Bon sabbat à tous et que Dieu nous bénisse. Amen. Bonjour à tous et bon sabbat. Je vous invite à lire avec moi le livre de Malachie au chapitre 3, verset 10. Apportez à la maison du trésor toutes les dîmes, afin qu'il y ait de la nourriture dans ma maison. Mettez-moi de la sorte à l'épreuve, dit l'Éternel des armées, et vous verrez si je n'ouvre pas pour vous les fenêtres, les écluses des cieux, si je ne répands pas sur vous la bénédiction en abondance. Maintenant, j'invite les aventuriers à passer dans les rangs et nous allons écouter une louange à la gloire de notre Dieu. Quand tu es face à l'épreuve, que ta montagne semble si haute, tu réalises l'injustice dans ta vie. Tu peux tout abandonner, laisser le vieil homme décider, changer les circonstances en prière. Quand tout s'effondre autour de moi, loue son nom lorsque tu as le cœur brisé. Prends courage et prie. Seigneur, tu es tout ce dont j'ai besoin. Il te donnera sa paix. Tu te sens abandonné. Lève les yeux quand tu es découragé. Lève-toi et prie. Si Dieu est avec toi, qui sera contre toi ? Rien n'est impossible à mon Dieu. Si tu le loues en tout temps, oh, tu peux vaincre au nom de Dieu, par le sang de l'agneau, par la parole de ton témoignage. Les ténèbres disparaîtront alors que ta foi grandira. Tu n'es pas seul, alors pourquoi t'inquiéter ? Quand tout s'effondre autour de toi, loue son nom lorsque tu as le cœur brisé. Prends courage et prie. Seigneur, tu es tout ce dont j'ai besoin. Te donnera sa paix. Tu te sens abandonné. Lève les yeux quand tu es découragé. Lève-toi et prie. Si Dieu est avec toi, qui sera contre toi ? Rien n'est impossible à mon Dieu. Si Dieu est avec toi, qui sera contre toi ? Rien n'est impossible à mon Dieu. Si tu le loues en tout temps, mets ta confiance en Dieu. Je vous invite à vous lever pour faire la prière. Prions. Éternel notre Dieu, nous te remercions de nous avoir bénis durant cette semaine et nous voudrions, au travers de nos dîmes et offrandes, te rendre gloire pour tous les bienfaits que tu nous as donnés. Bénis nos dîmes et nos offrandes selon ta volonté au nom de Jésus. Amen. Bon sabbat tout le monde. C'est bon, vous m'entendez, hein, avec mon masque. Je vais parler avec mon masque. Bon sabbat les enfants. Vous voulez pas venir raconter l'histoire à ma place ? Non ? Si, qui veut raconter l'histoire à ma place ? Comme ça, je vais m'asseoir et je vous écoute. Tu veux raconter une histoire ? Parce que tenir devant le monde, ça fait peur, hein ? C'était toute cette semaine, s'il faut faire l'école du sabbat et préparer l'histoire pour les enfants, on est plus concentré sur l'histoire que sur son école du sabbat. Bon, ce matin, j'ai amené des objets. Alors, il y a une bouteille d'huile, une bouteille d'eau, du savon vaisselle, une cuillère à soupe et un bocal. Si possible, un bocal où il faut visser, hein, parce qu'il faut mélanger après tout ça. Bon, j'espère que je vais pas trembler. Le micro. Voilà, je vais faire un mélange. Je vais commencer par l'huile. Je vais mettre 5 cuillères d'huile. Ben, c'est une petite expérience que je suis en train de faire devant vous. Après, je vais expliquer après ce que ça signifie tout ça. Alors, je vais mettre 5 cuillères d'huile. J'espère. Ah, tiens, trop. Alors, on va mettre 5 cuillères. On compte. 1, 2, 3. Mets plein la cuillère, Tati Claudette. C'est comme tu veux. Combien on a mis ? 5. C'est le cinquième. Cinquième, voilà. Voilà. Ah, c'est pas fini, tu restes là. Ah, c'est pas fini. Tu mets 5 cuillères d'eau. 5 cuillères d'eau. Attention de ne pas tacher la nappe, sinon on va nous gronder, c'est Tati Noémie. C'est mamie, hein ? On va compter encore une fois, les enfants. Combien on a dit ? Combien on a dit ? Ok. 1, 2, 2, voilà, 5. Ouais, c'est à toi cette bouteille. Merci, Tati. Maintenant, je vais fermer. Oh non, ça, c'est à moi, ça. Mélanger. Il y a l'eau au fond, il y a l'huile au-dessus. Bah, j'ai pas testé l'expérience à la maison, hein, j'espère que ça va réussir. Voilà, on voit que l'eau et l'huile ne se mélangent pas. Vous voyez ? Alors, qu'est-ce qu'on pourrait faire pour que l'eau et l'huile puissent se mélanger ? Oui, Tati Kolo ? On va rajouter du savon vaisselle, tu vas mettre 10 gouttes. Ah, 10 gouttes. Fais attention, hein. Bon, vous voyez les gouttes ? Tati, elle a pas ses lunettes, hein ? Pas trop verser, sinon ça va couler fort, hein. Ah, ok, ça va couler fort. Ah, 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 non, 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 non. Ça fait deux gouttes, on va dire, hein, là. Allez. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Voilà, ça y est, ça fait 10 gouttes. Ah oui. Je vais refermer. vais secouer encore normalement. Qu'est-ce qui s'est passé ? Il y a l'eau et l'huile qui se sont mélangées grâce au savon. Maintenant, ils sont solidaires, ils sont unis. Alors, pour chacun de nous, oui. C'est pas du savon. Va t'asseoir, Tamatea. Gabin. Oui, après. Voilà. Alors, pour chacun de nous ce matin, que pourrait représenter l'huile ? Que pourrait représenter l'eau qui est restée au fond du bocal ? Et que pourrait représenter le savon qu'on a rajouté après ? Entre nous, Tamatea, Entre nous ou même dans un groupe, on peut y avoir des séparations. Je n'aime pas un tel parce qu'il est un meneur et je n'aime pas qu'on me donne des ordres. Je n'aime pas un tel parce que j'aime pas sa couleur, ou bien j'aime pas un tel parce qu'il n'est pas top, et cetera, et cetera. Celui qui peut faire en sorte que nous puissions être des témoins de l'Évangile, c'est en lisant la Bible. Jésus accepte tout le monde, quelle que soit ta culture, ton éducation, ton physique. Il accueillait tout le monde comme tu étais, parce qu'il savait au fond de toi, tu as une richesse. Alors, dans notre église ou au sein de la famille, nous ne devons pas faire de différence par rapport aux uns et aux autres, parce qu'ensemble, nous sommes tous des témoins de l'amour de Jésus. Voilà mon histoire, la petite expérience. Merci, Tati Koulou. Chantons à cœur joie, chantons à cœur joie, le Seigneur Jésus nous aime, chantons à cœur joie. Prions avec foi, prions avec foi. Le ciel nous écoute, prions avec foi. Jésus reviendra, Jésus reviendra, pour nous prendre avec lui bientôt, Jésus reviendra. Tē vai ra te ʻoire i te raʻi, marama rama. Te reira te vāhi moʻa rahi, merahi te piʻi mai. E arataʻi nā te mau aroha, auē te māere. E ʻite au te Fatu ia Ietu, tē pohe mai ā nōʻu. ʻŌ, mua i te fara moʻa, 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 Te mau ʻūputa auro tō te ʻoire. Fārerei iāʻu tāʻu i here. Nā te aroha i te ʻoire i te raʻi. Hope i te nehenehe. Te feiā pohe roto i te Metia. ʻUa tiʻa nō te ora. Roto ia rātou te tiara o Ietu, ʻoia te pohe nōʻu. Ua i te fara moʻa. Bon sabbat à tous. Maitaʻi tātou i te mahana tāpati. Si on pouvait continuer avec le chant. ʻĀreʻa paʻi e tiʻa e tāmau noa tātou i te hīmene. Le chant nous apprend, même le chant nous élève vers Dieu. Nā te hīmene e faʻateitei ra ia tātou. Voilà, merci pour la chorale, pour ce chant. Māuruuru pupu hīmene nō te reo hīmene. Je vous informe déjà que vous pouvez entendre encore la chorale chanter, louer Dieu à partir du 7 février jusqu'au 11 février, le soir. Parau faʻaara, nehenehe ʻoutou e faʻaroʻo tāmau i te pupu hīmene, mai te Ah, du 8 au 12. Mai te 8 e tae roa atu i te 12 nō Fepuare. Voilà, du 8 au 12 février à partir de 19 heures et jusqu'à 20 heures. Mai te hora 7 tae roa atu i te hora 8. Même pour ceux qui nous regardent sur Internet, ce sera aussi diffusé sur Internet en direct. E haʻapuroro-atoʻa-hia atu te faʻanahoraʻa. Voilà. Bienvenue à chacun de nous ici présents. ʻIa ora na pāʻatoʻa tātou ʻo tei tae mai. Bienvenue aussi à nos amis visiteurs qui sont parmi nous ce soir, ce sabbat matin. Tae noa atu i tō tātou mau hoa, taeaʻe, tuahine, e manihini ʻo tei ʻāmui mai i teie poʻipoʻi. Que Dieu vous bénisse. Haʻamaitaʻi mai te Atua ia ʻoutou. Bienvenue aussi à ceux qui nous regardent en direct sur Internet. ʻOutou atoʻa e mātaʻitaʻi mai nei i te mau rāveʻa o te natirara, ʻia ora na atoʻa. Et je voudrais aussi souhaiter bienvenue à nos mamies, certainement aussi qui nous regardent, mais je sais qu'il y a une mamie Paura qui regarde Internet tous les sabbats. E tae noa atu ia ʻoe māmā Paura, ʻia ora na i te tāpati. Que Dieu te bénisse. Haʻamaitaʻi mai te Atua ia ʻoe. Est-ce que vous avez passé une bonne semaine ? Maitaʻi te hepetoma nō ʻoutou? Pour moi, personnellement, c'était une semaine agitée. Mai te mea rā, haʻutiʻuti te mau mea atoʻa i te hepetoma. Pas seulement à cause, c'est vrai, du message que je devais partager ce matin. ʻEiaha noa nō te mea nāʻu e vauvau atu i tā tātou faʻaitoitoraʻa i teie poʻipoʻi. Mais aussi au niveau, à la maison et aussi dans le travail. I roto i te oraraʻa ʻutuāfare tae noa atu i te vāhi raveraʻa ʻohipa. Mais je voudrais remercier Dieu et louer Dieu en même temps pour toutes les bénédictions qu'il déverse chaque jour sur chacun de nous. ʻA māuruuru vau i te Atua, i te ʻārue atoʻa iāna nō te mau maitaʻi tāna i niniʻi noa mai i te mau mahana atoʻa. Et même les épreuves peuvent être une bénédiction. E i roto atoʻa i te mau faʻarururaʻa tā tātou e faʻaruru nei, e nehenehe atoʻa te reira faʻatupu i te haʻamaitaʻi. N'oubliez pas cela. Dieu nous aime, qui permet aussi que nous puissions passer par des moments difficiles. ʻEiaha tātou e haʻamoʻe i te reira, nō te mea here rahi tō te Atua, tae noa atu ia tātou tē rātere nei nā roto i te tahi mau taime huru fifi riʻi. Afin qu'il puisse nous donner la victoire sur ces épreuves. ʻIa nehenehe tātou ʻia upoʻotiʻa i mua i te mau tāmataraʻa. Pour cette semaine, il y a eu, enfin, un événement, c'est au niveau mondial, on peut le dire. I te hepetoma nei, ʻua tupu mai te tahi ʻohipa ʻati aʻe teie nei ao, te tahi ʻohipa faʻahiahia. Peut-être vous savez tous, c'était l'investiture américaine du président américain. ʻOia hoʻi te faʻatuʻuraʻahia, te tuʻuraʻahia te peretiteni nō te fenua Marite i niʻa i tōna tiʻaraʻa peretiteni. J'ai eu l'occasion de suivre en direct l'investiture. ʻUa hiʻo atoʻa vau i teie faʻanahoraʻa i te taime i faʻatoronahia ai. Mais c'est plutôt le message que je voulais, j'ai beaucoup attiré, cela beaucoup m'a attiré l'attention sur le message qu'il a prononcé. ʻO te parau rā tāna i faʻahiti, tāʻu hinaʻaro e tāpeʻa mai. C'est vrai qu'il va adresser premièrement aux Américains. ʻUa faʻatae i tāna parau i te feiā e pārahi ra i te fenua Marite. Parce que les Américains vivent un moment difficile, certainement entre eux. Il y a une division en Amérique. Nō te mea tē ora ra rātou i roto i te tahi oraraʻa mahamaha rātou iho. Et c'est bien l'histoire des enfants, l'histoire pour les enfants, eh ben, ils doivent être unis. Et le président a annoncé justement ce message pour que l'unité puisse revenir au sein du peuple américain. Nō reira, te ʻāʻamu a te mau tamariʻi ʻia hōʻē i roto i te oraraʻa, ʻoia atoʻa tāna piʻiraʻa, ʻia hōʻē atoʻa te nūnaʻa nō te fenua Marite. Mais il va parler aussi au niveau mondial. ʻUa paraparau, ʻua faʻatae atoʻa i te tahi piʻiraʻa e ʻati aʻe teie nei ao, te mau hau atoʻa. Et ce qui m'a beaucoup attiré, Justement, c'est lorsqu'il disait que nous serons là, partenaires pour emmener la paix, amener la stabilité et la sécurité au niveau mondial. E te hōʻē o te parau tāna i parau, ʻoia hoʻi, ʻia riro te hau ʻia ʻitehia, e ʻia ora maitaʻi te mau hau atoʻa e ʻati aʻe teie nei ao. Nous savons tous ce message, ce que la Bible dit par rapport à cela. E ʻua ʻite māramarama maitaʻi tātou i tā te Pīpīria e faʻahiti ra i mua i teie parau. Lorsque Paul va dire dans 1 Thessaloniciens chapitre 5, verset 3, ʻIa faʻahiti ʻo Pauro i roto i te Tetaronia 1 te pene 5, ʻīrava 3. Quand les hommes diront paix et sûreté, alors une ruine soudaine les surprendra. E ʻia parau hoʻi te mau taʻata atoʻa e hau, e ʻia maitaʻi i roto i te mau mea atoʻa, e tae mai te tahi ʻati rahi i niʻa iho i tō teie nei ao. Comme les douleurs de l'enfantement surprennent la femme enceinte, et ils n'échapperont point. Mai te vahine hapū e māuiui ra i te māuiui fānau. Et lorsqu'il a prononcé cela, automatiquement, c'est ce verset qui m'est revenu en mémoire. Te taime ʻoia e faʻahiti ai te parau, teie te ʻīrava ʻo tei ō mai i roto i tōʻu feruriraʻa. Vous savez, il n'est pas le seul homme d'État à prononcer ce mot. ʻUa ʻite tātou ē, e ʻere ʻōna anaʻe te tahi o te mau faʻatereraʻa o te hau o teie nei ao i faʻahiti i te parau. Il y avait d'autres aussi chefs d'État qui ont parlé ainsi. E ʻua faʻahiti atoʻa te tahi mau faʻatere o teie nei ao i teie parau. Et vous savez ce qui se passe actuellement ? E ʻua ʻite pāpū tātou e aha te mau ʻohipa e tupu ra i te... Au lieu d'avoir la paix, mais c'est la guerre, c'est la haine, c'est difficulté. Tē faʻahiti ra te reo, te parau i te hau, ʻāreʻa te ʻohipa e ravehia ra, ʻo te tamaʻi e te mau fifi e ʻitehia ra i terā vāhi, terā vāhi. Voilà, mes chers amis, ce que nous vivons actuellement, cela ne doit pas nous éloigner justement du retour de Jésus. Teie tā tātou e ora nei, ʻeiaha rā te reira e faʻahuru ʻē i te feruriraʻa e vai ra, tē hoʻi mai ra tō tātou Faʻaora ʻo Ietu. Jésus revient bientôt. Tē vave nei tōna hoʻiraʻa mai. J'aimerais vous lire un message dans Jean chapitre 12, versets 20 et 21. Jean chapitre 12, versets 20 et 21. Ioane, te pene 12, e te ʻīrava 20 e 21. Quelques Grecs, du nombre de ceux qui étaient montés pour adorer la fête, s'adressèrent à Philippe de Bethsaïda en Galilée et lui dirent avec instance : Seigneur, nous voudrions voir Jésus. E taua feiā i haere mai, e haʻamori i te Atua i te ʻōroʻa ra, e Hereni ia te hōʻē pae. ʻUa haere mai ra rātou iā Firipa o Petetaita i Tarirea ra, ʻua parau mai ra iāna, nā ʻō mai ra, e hoa, tē hinaʻaro nei mātou i ʻite mātou iā Ietu. Seigneur, nous voudrions voir Jésus. E te Fatu, tē hinaʻaro nei mātou ʻia ʻite mātou iā Ietu. C'est le thème de mon message de ce matin. Tā tātou ia tumu parau, maʻoraʻa i teie poʻipoʻi. Mais avant de continuer, je vous invite juste à incliner la tête. E pure tātou nā mua roa. Notre Dieu, notre bon Père céleste. Tō mātou Atua, tō mātou Metua i te ao ra. Alors que nous allons ouvrir ta parole, E tē heheu nei mātou i tā ʻoe parau. Nous te prions, Seigneur, que tu puisses nous assister avec l'aide de ton Esprit Saint. Tē tāparu nei mātou iā ʻoe, ʻia ʻāpiti mai, mā te tauturuhia i te Vārua Maitaʻi. Afin que c'est toi qui parles directement de cette parole d'amour envers ton peuple. E ʻia nehenehe tō ʻoe aʻe reo e faʻaroʻohia, mai roto atu i teie parau o tō ʻoe here i mua i tō ʻoe pupu taʻata. Et que Philippe et moi-même, nous serons que des instruments pour transmettre ce message. ʻUa riro noa māua e mauihaʻa nō te ʻāfaʻiraʻa, nō te parauraʻa i teie parau. Ouvre notre cœur à recevoir ta parole. ʻIriti i tō mātou ʻāʻau ʻia fāriʻi i tā ʻoe parau. Au nom de Jésus. I te iʻoa o Ietu. Amen. Amen. Il y avait une grande fête à Jérusalem. Tē vai ra te hōʻē ʻōroʻa rahi i Ierutarema. C'était pas n'importe quelle fête. E ʻere te tahi noa. C'était la Pâque. E ʻōroʻa Pāta. La Pâque symbolise la libération du peuple, des enfants d'Israël, de l'esclavage en Égypte. E hōhoʻa teie nō te faʻaoraraʻahia tō ʻĪteraʻera mai ʻAifiti mai. Et cette fête, justement, fait rappeler aux Juifs comment Dieu était puissant. E teie ʻōroʻa, faʻahaʻamanaʻo ia i te mau ʻāti Iuta, te pūai rahi o te Atua. Comment Dieu a manifesté cette puissance pour délivrer son peuple. Mea nāhea te Atua i te faʻaʻiteraʻa i tōna pūai mana hope i mua i teie haʻatītī. Et chaque année, il devait justement commémorer cette fête. E te mau matahiti atoʻa, e au ia rātou ʻia faʻahaʻamanaʻo i teie ʻōroʻa. Et cette fête se déroulait justement à présent. Malheureusement, ça n'a pas toujours été une fête spirituelle. E te tupu ra teie ʻōroʻa, e ʻere rā nehenehe e parau ē, e ʻōroʻa ʻumeraʻa vārua. Au fil de temps, cette solennité a perdu de sa valeur. E i roto i te tereraʻa o te tau, mai te mea ra, ʻua mōrohi riʻi te faʻanahoraʻa mau. Et on se rassemblait non plus seulement pour adorer et louer Dieu, ʻUa haʻaputuputu, ʻeiaha noa i te ʻārueraʻa i te Atua. Mais aussi pour faire du commerce, faire des interventions commerciales. Nō te faʻatupu atoʻa ra i te tahi o te mau tapihoʻoraʻa. Et beaucoup de personnes venaient à Jérusalem. E rave rahi te mau taʻata e haere mai nei i Ierutarema. Et même des personnes qui venaient de très, très loin. E te mau taʻata ʻo tei haere ātea mai. Mais ce jour-là était différent. Te mahana e mahana taʻa ʻē. Parce que Jésus était présent. Nō te mea tei reira ʻo Ietu. Et là, tout va sortir de l'ordinaire. E mai te mea ra, e tupu te tahi ʻohipa taʻa ʻē. On dit à cette grande fête, les Grecs étaient venus aussi. E tē parauhia ra i roto i te ʻōroʻa, ʻua haere atoʻa mai te mau Hereni. Savons que les Grecs avaient une religion païenne. E te rahiraʻa o te mau Hereni e mau faʻaroʻo i teie nei. Ils adoraient des idoles. E haʻamoriraʻa ʻītoro ia tā rātou. Et ils ont beaucoup de dieux. E rave rahi tā rātou haʻamoriraʻa i te mau atua. Connaissez certainement des dieux comme Zeus, Poséidon et d'autres, Apollon. E te reira mau atua Zeus, Apollon mā. Voilà leur dieu. Et aussi, ils donnaient une importance particulière à la connaissance et à la richesse humaine. E ʻua haʻafaufaʻa atoʻa rātou i te taʻata, i te paʻari taʻata. Nous allons voir des philosophes sortir, des philosophes grecs, tout comme Aristote, Platon, Socrate, et ainsi de suite. E matara mai te mau filotofo ʻo tei ʻatutu tō rātou roʻo mai iā Socrate mā. Mais malgré tout cela, Noa atu ā rā teie. Eh bien, il manquait quelque chose dans leur relation. Tē vai ra te tahi mea e ʻere ra. Malgré qu'ils avaient tous ces dieux devant eux, ces Grecs n'avaient pas une conviction qu'ils étaient sauvés. E noa atu ē teie mau atua, mai te mea ra i roto i tā rātou tiʻaturiraʻa, ʻaita rātou e ʻite ra e faʻaorahia rātou. Et leur cœur était vide. Mai te mea ra, ʻua vai ano noa tō rātou ʻāʻau. Et ces Grecs-là sont venus à Jérusalem. E ʻua haere mai te mau Hereni i Ierutarema. La Bible ne dit pas combien ils sont. ʻAita te Pīpīria e haʻapāpū ra i tō rātou rahiraʻa. Mais ils sont là, présents à Jérusalem. ʻUa ʻāmui mai rā rātou i Ierutarema. Pour eux, ils essaient de trouver une vraie église. Rātou, tē ʻimi nei rātou i te tahi ʻētāretia mau. Cherchant des réponses à leurs préoccupations. I te ʻimiraʻa i te mau pāhonoraʻa, i te mau mea e haʻapeʻapeʻa ra ia rātou. Ils ont essayé la religion juive. ʻUa tāmata na rātou i te tiʻaturiraʻa ʻāti Iuta. Mais il semble que cela aussi ne remplissait pas le vide. Mai te mea ra rā, ʻaita atoʻa te reira e faʻaʻī ra te mea e ʻere ra ia rātou. Le vide dans leur cœur. Te ʻere e vai ra i roto i tō rātou ʻāʻau. Parce que cette religion juive était constamment fondée sur les règles, les rites et les détails. E teie haʻapaʻoraʻa ʻāti Iuta, mai te mea ra tei niʻa noa i te tereraʻa o te mau ʻohipa e vai ra i roto i te haʻamoriraʻa. Cette église avait perdu de vue l'agneau de Dieu. Mai te mea ra teie ʻētāretia ʻua moʻehia ia rātou te ʻārenio a te Atua. Cet agneau qui ôte le péché du monde. Nā te ʻārenio hoʻi e tātara i te hara a tō teie nei ao. Jésus est venu dans ce monde pour donner justement un sens à la religion. ʻUa haere mai Ietu i roto i teie nei ao nō te hōroʻa i te hōʻē auraʻa hau atu. Mais les membres de l'Église de Dieu n'ont pas accepté. ʻAita rā te mau mero o te ʻĒtārētia a te Atua i fāriʻi atu i te reira. Jean chapitre 1, verset 11, va même dire, elle est venue chez les siens et les siens ne l'ont point reçue. E te parau atoʻa ra Ioane, ʻua haere mai ʻoia i ōna ra, ʻaita tōna feiā i fāriʻi atu iāna. Or, il y avait ces Grecs venus à Jérusalem pour chercher quelque chose de concret. E ʻua haere mai te mau Hereni i Ierutarema nō te ʻimi i te hōʻē taoʻa e pāhono i tā rātou uiraʻa. Le verset nous dit, au verset 21, qu'ils ont cherché les disciples et ils ont demandé : « Nous voulons voir Jésus. » E tē haʻapāpū ra tā tātou ʻīrava, ʻua ʻimi rātou i te mau pipi, e ʻua ui, ʻua parau atu ia rātou ē, e hinaʻaro nei mātou ʻia ʻite ia Ietu. Chers frères et sœurs, soyons-en sûrs, voici une vérité qui doit être gravée dans notre mémoire. E au ia tātou ʻia pāpū ē, teie te hōʻē o te mau parau mau ʻia tāpeʻahia i roto i tō tātou feruriraʻa. Quand des gens veulent trouver Jésus, ʻIa hinaʻaro te mau taʻata ʻia ʻitehia e rātou ʻo vai ʻo Ietu. Ils vont pas directement à la Bible. ʻEita rātou e haere ʻimi i roto i te Pīpīria. Ils cherchent souvent des disciples de Jésus. E ʻimi tāmau rā rātou i te mau pipi a Ietu. Ils cherchent les personnes Tē ʻimi ra rātou i te taʻata qui suivent le Maître, e peʻe ra i te Fatu. Qui expérimentent ce que le Maître dit, le Maître Jésus. E ora ra i tā te Fatu i haʻapiʻi ia rātou. Ici, c'est dans la manière dont les chrétiens se comportent dans la vie de tous les jours qu'ils trouvent Jésus. I ʻō nei, tei roto ia i te huru o te mau teretitiano e ora ra i te mau mahana atoʻa i tā rātou e mea tiʻaturi. Les hommes vont chercher Jésus à travers des hommes et des femmes ʻUa ʻimi rātou ia Ietu, nā roto i te mau taʻata e te mau vahine e vai ra. Qui suit, qui prend exemple sur Jésus. ʻO rātou e tūruʻi ra, hōroʻa ra i te tahi hiʻoraʻa mai tā Ietu i haʻapiʻi. Et nous, nous les chrétiens, E ʻo tātou te mau teretitiano. Je dirais même nous les adventistes. Parau ia vau ē tātou te mau Mahana Hitu. Nous sommes les meilleurs arguments du Christ pour convaincre les gens que le christianisme fonctionne. ʻO tātou te mau heʻa maitaʻi aʻe, ʻia riro tō tātou oraraʻa teretitiano e hiʻoraʻa. Montrons-nous Jésus à travers notre exemple, E faʻaʻite anaʻe tātou ia Ietu nā roto i te mea tā tātou e ora ra. À travers nos paroles, Nā roto i tā tātou mau parau. Notre attitude. Tō tātou huru. Nous voulons voir Jésus. Tē hinaʻaro nei mātou ʻia ʻite ia Ietu. Chers amis, ce monde est en train de s'effondrer. De s'effondrer, ouais. E tē moʻe roa atu ra teie nei ao. Certains voient leurs enfants emprisonnés au milieu de la drogue. E tē ʻite ra te tahi pae i tā rātou mau tamariʻi, ʻua tāpeʻahia i roto i te mau fare tāpeʻaraʻa. Emprisonnés dans la drogue, dans l'alcool. ʻUa riro rātou ei tītī i roto i te parau nō te ʻavaʻava taʻero, i roto i te ʻava atoʻa. Les maisons sont brisées. Mai te mea te oraraʻa ʻutuāfare, ʻua ʻino roa. Les cœurs saignent. E te mau ʻāʻau e māuiui nei. Même on voit des hommes qui ne font plus confiance à la nation, aux dirigeants de la nation. Tē vai atoʻa ra te tahi mau nūnaʻa ʻaita rātou i tiʻaturi faʻahou i tō rātou mau faʻatere. Il y a des enfants qui n'ont plus confiance dans leurs parents. Tē vai atoʻa ra te tahi mau metua ʻaita rātou i tiʻaturi faʻahou i tō rātou mau metua. Ou l'inverse. ʻAore rā, ʻaita atoʻa te mau metua i tiʻaturi faʻahou i tā rātou mau tamariʻi. Des personnes qui n'ont plus aussi confiance aux responsables d'église. ʻAita atoʻa paha te tahi o te mau mero i tiʻaturi faʻahou i tō rātou mau faʻatere ʻētāretia. Voilà, nous en sommes à ce point-là. Teie tō tātou oraraʻa. Peut-être on va se dire que je suis un bon citoyen, un bon mari, une bonne femme. E parau paha tātou e taʻata maitaʻi tātou i roto i te oraraʻa tīvira, e tāne maitaʻi, vahine maitaʻi. Et pourtant, nous ne sommes pas tranquilles dans notre vie. Teie rā, ʻaita tātou e ora hau noa nei i roto i tō tātou oraraʻa. Des fois, on se pose cette question quand je me couche le soir. E tē uiui ra tātou i te taime tātou e taʻoto ai i te pō. Pourquoi quelque chose me manque dans ma vie ? E aha te mea, nō te aha paʻi e ʻere ai te hōʻē ʻohipa i roto i tōʻu oraraʻa? Qu'est-ce qui se passe ? E aha te ʻohipa e tupu ra? Frères et sœurs, les êtres humains traversent des moments difficiles. Hoa here mā, tē ora nei te mau taʻata atoʻa i teie nei ao i te hōʻē taime fifi. Même les athées se rendent compte que Jésus manque dans leur vie. Tae noa atu i te mau ʻētene, tē ʻite ra rātou ē, tē ʻere ra rātou ia Ietu i roto i tō rātou oraraʻa. Des milliers dans le monde acceptent Jésus. E ʻua tauatini te mau taʻata e fāriʻi nei ia Ietu i roto i teie nei ao. Et rejoignent l'Église de Dieu sur cette terre. E tē ʻāmui nei i te ʻĒtārētia a te Atua i te ao nei. Le monde est mûr. Mai te mea rā, ʻua para te mau mea atoʻa i roto i teie nei. Comme Jésus le dit dans Matthieu chapitre 9, verset 17, la moisson est grande. Mai tā Ietu e parau ra i te Mataio i te pene 10, ʻīrava 17, ʻua ʻahu nei te mau mea atoʻa. Le monde est mûr. E ʻua para te mau mea atoʻa. Mais il y a peu d'ouvriers. Mea iti rā te mau tāvini. Les gens meurent ou deviennent fous parce qu'ils ne trouvent pas de sens à leur vie. Tē pohepohe nei te taʻata nō te mea ʻaita rātou i ʻite faʻahou ra e aha te faufaʻa o te oraraʻa. Seul le Christ donne le sens à notre existence. ʻO te Metia anaʻe tē hōroʻa mai te hōʻē auraʻa i roto i tō tātou oraraʻa. Alors les gens sont à la recherche des E te mau taʻata e ʻimi nei. Recherche des chrétiens, de vrais chrétiens, pour leur demander de leur parler de Jésus. E ʻimi nei te mau Teretitiano nō te ui atu ia rātou ē, ʻa parau mai nei te parau nō Ietu. Nous voudrions voir Jésus. Tē hinaʻaro nei mātou ʻia ʻite ia Ietu. En fait, ces Grecs ne veulent pas seulement voir Jésus. Te mau Hereni, ʻaita rātou hinaʻaro noa e ʻite ia Ietu. Mais ils veulent rencontrer, ils veulent parler avec Jésus, comprendre. ʻUa hinaʻaro atoʻa rā rātou e fārerei roa, e paraparau ia Ietu. Et pourquoi pas suivre l'exemple de Jésus. E ʻoia atoʻa i te peʻeraʻa i te hiʻoraʻa tā Ietu e hōroʻa ra. Comme je voudrais maintenant que vous ayez déjà trouvé Jésus. Auē atoʻa hinaʻaro mai te mea ra i teie taime iho ā ʻua ʻitehia ʻoutou, ia ʻoutou ia Ietu. Avez-vous trouvé Jésus dans votre vie ? ʻUa fārerei ānei ʻoutou ia Ietu i roto i tō ʻoutou oraraʻa ? Nous pouvons venir à l'église sans avoir aussi trouvé Jésus dans notre vie. Nehenehe tātou e haere noa mai i te fare pure mā te ʻore e fārerei ia Ietu. Mais nous devons venir à l'église. C'est bien d'être à l'église. E au ia tātou e haere mai i te fare pure, mea maitaʻi. Oui, Jésus nous dit aussi dans sa parole, n'abandonnez pas votre assemblée. Tē haʻapāpū ra Ietu ē, ʻeiaha e faʻaruʻe i tā ʻoutou mau haʻaputuputuraʻa. Mais le but de venir à l'église, c'est de retrouver Jésus. Terā rā te fā ʻia haere mai tātou i te fare pure, ʻia fārerei tātou ia Ietu. Et non seulement de trouver, mais aussi de suivre Jésus. ʻEiaha noa ʻia ʻitehia, e i te peʻe atoʻa rā i tāna mau faʻaueraʻa. Passons maintenant à notre étape de ce texte biblique. E hiʻo mai na tātou i te tahi hiʻoraʻa ʻē atu, mai roto mai i te ʻīrava tā tātou i taiʻo aʻenei. Lorsque les Grecs vont venir voir Philippe, E i haere mai te mau Hereni fārerei ia Firipa. Qu'est-ce qui se passe ? E aha te ʻohipa i tupu ra ? La parole de Dieu nous dit, Philippe va voir André, et eux deux, en même temps, ils conduisirent les Grecs à Jésus. E te parau ra, te parau a te Atua ē, haere atu ra ʻo Firipa e fārerei ia Aneterea, nō te haere rāua toʻopiti e fārerei ia Ietu. Lorsque les personnes viennent voir les disciples pour connaître Jésus, E i haere mai te mau taʻata e fārerei i te mau pipi, ʻia ʻite rātou ʻo vai ʻo Ietu. Les disciples ne vont pas les refuser. ʻEita te mau pipi e pātoʻi atu ia rātou. Refuser à leur demande. E pātoʻi i tā rātou aniraʻa. Bien au contraire, ils vont le mettre directement en contact avec Jésus. E faʻaʻōhie rā rātou i te fārereiraʻa te mau taʻata ʻo Ietu. Chers amis, c'est ce que nous devons faire aussi lorsque des personnes viennent nous rencontrer pour connaître Jésus. E hoa here mā, teie atoʻa te ʻohipa tā tātou e au e rave, ʻia haere mai te mau taʻata e hinaʻaro rātou ʻia ʻite ʻo vai Ietu. Nous devons l'emmener vers Christ. E au ia tātou ʻia ʻāfaʻi ia rātou i te pae ʻāvae o Ietu. André, Philippe et les disciples vont emmener ces Grecs devant Jésus. Aneterea, tae noa atu ia Firipa, ʻua ʻāfaʻi rāua i te mau taʻata i mua ia Ietu. Nous allons voir la réponse de Jésus. E ʻite mai tātou i te pāhonoraʻa a Ietu. Jésus va s'adresser au verset 23. E pāhono Ietu i roto i te ʻīrava 23. En disant ceci, vers la fin, l'heure est venue où le Fils de l'homme doit être glorifié. Te parauraʻa ē, ʻua tae te hora e haʻamaitaʻihia ai te Tamaiti a te taʻata nei. Ici, Jésus montre la voie du christianisme aux Grecs. Tē faʻaʻite nei Ietu i ʻō nei te ʻēʻa o te faʻaroʻo teretitiano i te mau Hereni. Jésus leur a donné aussi un enseignement et a pris le temps de leur montrer la croix. Teie Ietu e hōroʻa nei te tahi haʻapiʻiraʻa, e ʻua rave i te taime nō te faʻaʻite i te parau o te tātauro. L'heure est venue où le Fils de l'homme doit être glorifié. ʻUa tae te hora e haʻamaitaʻihia ai te Tamaiti a te taʻata nei. Vous savez, peu de temps, peu de jours après ce moment, Jésus va être crucifié. E tau mahana riʻi noa i muri mai, i te taime ʻoia e faʻahiti ai te parau, e faʻatātaurohia ʻo Ietu. Jésus va dire à ces Grecs, justement, le sacrifice qu'il va faire dans quelques jours. E tē haʻapāpū ra Ietu i te mau Hereni, te tūtia tāna e rave, parau Ietu. Des personnes s'agenouillent devant lui. Tē tūturi nei rātou i mua iāna. Vous savez, lorsque Jésus est entré à Jérusalem, juste avant cet événement, il est venu sur un âne, dessus un âne, non pas une grande voiture, mais un petit. Tē haʻamanaʻo ra ʻoutou i tō Ietu tomoraʻa i Ierutarema, nā mua noa aʻe i te ʻohipa i tupu ai, e ʻere tōna teie pereʻoʻo rarahi. E mātini riʻi noa. Et beaucoup de personnes étaient devant lui pour l'acclamer et l'adorer. E rave rahi te mau taʻata e faʻateitei nei iāna. Chers amis, pour que la gloire de Dieu vienne, premièrement arrivera la souffrance. E hoa here mā, te hanahana o te Atua e tae mai ai, nā mua roa te parau o te mamae, o te māuiui. La mort et le calvaire. Te pohe e te parau nō Tarivari. C'est ce que Jésus veut nous enseigner. Teie tā Ietu hinaʻaro ra e haʻapiʻi ia tātou. Et qui veut enseigner aussi à ces Grecs. ʻO tāna atoʻa e riʻi i teie māuiui. Et même parfois la croix, la mort. E te tahi atoʻa taime te pohe. Vous serez crucifiés par des préjugés du monde. E haʻatātaurohia ʻoutou nā roto i te tahi o te mau manaʻo o te mau taʻata o teie nei ao. Jésus a déjà prévenu ses disciples. ʻUa faʻaarātea mai ʻo Ietu i tāna mau pipi i te parau. Que vous serez persécutés. Hāmani-ʻino-hia ʻoutou. Parce que vous aimez votre Sauveur. Nō tō ʻoutou here i tō ʻoutou Faʻaora. Mais réjouissez-vous, parce que votre récompense sera grande au ciel. ʻIa ʻoaʻoa rā ʻoutou nō te mea e rave rahi te mau haʻamaitaʻiraʻa e tiʻa mai ra ia ʻoutou. Je sais pas si vous avez vu statistique de l'année dernière. ʻUa ʻite rānei ʻoutou i te mau tuatāpaparaʻa i ravehia i te matahiti i maʻiri aʻe nei? Sur les statistiques, on voyait qu'en 2020, il y a beaucoup plus de persécutions par rapport aux années précédentes. E i te matahiti i topa aʻe nei, ʻua rahi te mau hāmani-ʻino-raʻa i tupu, ʻia faʻaauhia i te mau matahiti tā tātou i ora mai. Je parle de persécution chrétienne, de toute religion confondue. ʻOia hoʻi te mau Teretitiano e tiʻaturi nei te Atua. Et le pays le plus qui, il y a plus de persécutions est en Afrique, en Nigeria. E te mau fenua te reira, te mau hāmani-ʻino-raʻa rahi, te mau Teretitiano, te mau fenua ʻĀfirita ia. Ah, puis vient d'autres pays. E te vai atu ā. Mais nous voyons que 2020 ont montré qu'il y a beaucoup, beaucoup de persécutions. Matahiti 2020, ʻua rahi te mau hāmani-ʻino-raʻa i niʻa i te mau Teretitiano. Qu'en est-il de 2021? E aha ia te parau teie matahiti? Mais Jésus a déjà prévenu. ʻUa faʻaarātea ʻo Ietu i te mau. Nous a déjà averti que pour avoir la vie éternelle, nous devons passer par des difficultés. E haʻapāpū ʻoia ē, hinaʻaro tātou i te ora mure ʻore, nā roto tātou i te mau fifi i te ora. Jésus a dit, vous voulez me suivre? Tē parau ra Ietu ē, hinaʻaro ʻoutou e peʻe mai iāʻu. Je parle de vivre de la vérité et non simplement de porter le maillot de religion. E te ora, te ora mure ʻore noa i te amoraʻa i te faʻaroʻo tā tātou e amo nei. Vous voulez me suivre, vous voulez faire cela, alors vous devez passer à travers la vallée de l'ombre de la mort. E nā roto e peʻe mai iāʻu, e ʻoi ʻoutou ʻia ora, nā roto i te mau pohe o te peho. Vos amis vont vous rejeter. E huri-ʻē-hia te tua o tō ʻoutou mau hoa i mua ia ʻoutou. Votre famille va vous abandonner. E tō ʻoutou iho ʻutuāfare, ʻaita atoʻa ʻoia e taua faʻahou mai ia ʻoutou. Les proches dans lesquels vous avez confiance, tournez le dos. Tō ʻoutou mau fētiʻi e huri tua mai rātou ia ʻoutou. C'est ce que Jésus est en train de parler à ces Grecs. Teie tā Ietu e haʻapiʻi ra. Et à nous aussi aujourd'hui. E tātou atoʻa. Jésus va dire plus loin aussi, les renards ont des tanières, les oiseaux du ciel ont des nids, mais le Fils de l'homme n'a pas où se reposer sa tête. E tē parau atoʻa ra ʻo Ietu ē, e tauraʻa tō te mau manu, e faʻaearaʻa tō te tarepa ārea, te tamaiti a te taʻata nei ʻaita tōna e faʻaearaʻa. La gloire de Dieu a un prix. Tē tae mai nei te hanahana o te Atua. Jésus a conduit les Grecs à voir la souffrance à venir s'ils voulaient le suivre. Tē haʻapiʻi ra Ietu i te mau Hereni, i te mau mamae e tae mai mua, ʻia hinaʻaro rātou i te peʻe iāna. Au verset 31. ʻĪrava 31. Toujours dans Jean chapitre 12. Ioane te pene 12. Jésus va dire cela : Maintenant a lieu le jugement de ce monde. Maintenant, le prince de ce monde sera jeté dehors. I teie nei, faʻahapahia teie nei ao, i teie nei, e heʻe ai te ariʻi o teie nei ao. Savez-vous ce que Jésus veut dire ici ? ʻUa ʻite ʻoutou, ʻua ʻite ānei ʻoutou e aha tā Ietu e parau ra i ʻō nei? C'est là, sur le calvaire, que l'ennemi de Dieu a été vaincu. E tei niʻa i te tātauro i Tarivari i te haʻamauraʻahia te parau o te ʻenemi. Au calvaire, quand Jésus est mort, l'ennemi, c'est-à-dire le diable, a pensé qu'il avait gagné. I niʻa i te tātauro i Tarivari, ʻua tiʻaturi te ʻenemi ē ʻua rē ʻoia. Quand Jésus a été descendu de la croix et que son corps a été mis au tombeau, l'ennemi était en rire. E mai te mea ra te taime i te tuʻuhia mai ai te tino pohe o Ietu i raro, i te tuʻuhia ai i roto i te menema, mai te mea ra tē ʻoaʻoa ra te ʻenemi. Satan pensait qu'il avait gagné. ʻUa manaʻo ʻoia ē ʻua rē ʻoia i te reira taime. Mais le troisième jour, ʻĀreʻa i te ruʻi toru. Jésus ressuscita. E ʻua tiʻa faʻahou mai ʻo Ietu. Émergea de la mort et sa résurrection a donné un coup de grâce à l'ennemi. E ʻua tiʻa mai, mai te pohe mai, e ʻua haʻapau, pau, pau roa i te ʻenemi. Vous savez, l'ennemi est vaincu actuellement. E ʻua pau te ʻenemi i teie taime. Ayez confiance au sacrifice de notre Sauveur Jésus-Christ. E ʻia tātou ʻia tiʻaturi tāmau i te tūtia tā Ietu i rave nō tātou. Savez-vous ce que Jésus nous dit ici ? Deux choses. ʻUa ʻite ʻoutou e aha tā Ietu e parau ra ia tātou i teie taime, e piti manaʻo. Dans cette vie, les hommes peuvent crucifier vos rêves. I roto i teie nei oraraʻa, nehenehe te mau taʻata e haʻamau i te mea tā ʻoutou e tītau ra. Votre image ou votre nom. Tō ʻoutou hiroʻa, ʻaore rā tō ʻoutou iʻoa. Votre identité. Tō ʻoutou oraraʻa, tō parau tō ʻoutou hiroʻa. Mais pour combien de temps ? E aha rā te roaraʻa o te reira taime? Un jour ou deux jours, peut-être. Hōʻē mahana, e piti paha mahana. Mais le troisième jour, votre nom sera rétabli devant tout l'univers. Te toru o te mahana, faʻatiʻa faʻahou mai tō ʻoutou parau i mua i teie nei univera. Votre image sera restaurée. Tō ʻoutou hōhoʻa e faʻahoʻi faʻahouhia mai. Le triomphe de l'ennemi n'est pas une victoire définitive. Te rē a te ʻenemi, e ʻere te rē a tau e a muri noa atu. Il peut vous emmener dans la vallée de l'ombre de la mort. Nehenehe e ʻāfaʻi ʻoutou i roto i teie peho o te pohe. Mais pour combien de temps ? E aha te roaraʻa? Aujourd'hui, demain peut-être. Teie mahana, ananahi paha. Mais soyez-en sûrs, le troisième jour, vous vous lèverez victorieux. E tiʻaturi rā tātou i te toru o te mahana, faʻatiʻa faʻahou mai ʻoia ia tātou. Parce que tout comme Paul le dit dans Hébreux chapitre 10, verset 39. Mai tā Pauro e parau ra i roto i te Hepera i te pene 10, i te ʻīrava 39. Nous ne sommes pas de ceux qui se retirent pour se perdre. E ʻere tātou te feiā e pau nei. Mais de ceux qui ont la foi pour sauver leur âme. Feiā rā e faʻaroʻo nō te faʻaora i tō rātou vārua. Oui, chers amis, nous ne sommes pas de ceux qui se retirent pour se perdre. ʻOia mau, e ʻere tātou i te feiā e haere atu nei i roto i te pau. Il y aura des moments difficiles. Tē vai ra te tahi mau taime fifi. Il y aura des épreuves. Tē vai ra te mau tāmataraʻa. Mais ici, il nous appelle à persévérer. Tē piʻi mai nei rā te reo ē, ʻia mau pāpū. À avoir confiance en Dieu. Tiʻaturi i te Atua. Parce que par la foi, nous serons des vainqueurs. Nō te mea, nā roto i tō tātou faʻaroʻo, e rē ai tātou. Ce que Dieu dit ici, c'est que si vous décidez de le suivre, Tā te Atua e parau ra i ʻō nei, ʻia faʻaoti tātou i te peʻe iāna. L'ennemi peut rendre les choses difficiles pour vous. Nehenehe te ʻenemi e faʻatupu i te tahi o te mau mea fifi o te oraraʻa. Mais pour combien de temps ? Terā rā, e aha te roaraʻa? Seulement un petit temps. Te tahi noa māʻa taime iti. Mais le troisième jour, les difficultés disparaîtront. ʻĀreʻa i te toru o te mahana, e moʻe te mau fifi atoʻa. Chers amis, Dieu nous réserve l'éternité. Hoa here mā, tē faʻanaho mai nei te Atua i te parau nō te ora a muri atu. J'aime bien l'image que pasteur, comment il s'appelle ? Non, pasteur Noël, Jean-Noël, montrait ici même à Arue, lorsqu'il prenait une corde très, très longue, et puis à un bout, il l'a colorié en rouge. Tē haʻamanaʻo ra vau i te tahi faʻahiʻoraʻa tā te ʻorometua Jean-Noël i hōroʻa mai i ʻō nei, i te taura, e taura roa, e i te hōʻē noa māʻa pona iti, e ʻua pēnihia i te ʻū ʻuteʻute. Et cet endroit colorié en rouge sur cette corde symbolise la vie que nous menons. E teie mau tuhaʻa iti o tei pēnihia i te ʻuteʻute o te oraraʻa ia. Et voilà ce que nous vivons, comparé à ce que Dieu veut nous offrir. Teie tā tātou e ora nei, teie mau māpona iti. E te oraraʻa tā te Atua e faʻanaho mai ra nō tātou. Et Dieu veut le bien-être, veut la vie éternelle pour chacun de nous. Tē hinaʻaro nei te Atua i te ora maitaʻi nō tātou, te ora mure ʻore nō tātou. C'est vrai, nous avons très peu de temps à passer sur cette terre. ʻOia mau, e taime poto tō tātou oraraʻa i te ao nei. Malheureusement, beaucoup de personnes se battent sur la terre pour Te mea peʻapeʻa rā i te, e te taʻata e ʻaro nei i niʻa i te tino o teie nei ao. Pour gagner les richesses de cette terre. E ʻia taoʻahia rātou i te ao nei. Ils se battent pour le peu de temps qu'ils vont vivre sur la terre. E ʻia rātou e ʻaro nei nō teie taime poto o te oraraʻa. Alors que Dieu nous réserve l'éternité. ʻĀreʻa tē faʻanaho mai ra te Atua i te parau nō te tau a muri atu. Chers amis, ce que Dieu veut dire ici ce matin pour chacun de nous aussi, c'est que nous pouvons avoir la vie éternelle lorsque nous avons confiance en Dieu par la foi. Tā te Atua e hinaʻaro e faʻatae ia tātou i te poʻipoʻi, e nehenehe tātou e ora i te ora mure ʻore mai te peu e tiʻaturi tātou iāna. Je voudrais terminer pour conclure cela. E faʻaoti rā. Premièrement, nous allons voir qu'il y a, les êtres humains sont divisés en quatre groupes différents. Te oraraʻa o te taʻata nei e maha tuhaʻa e vai ra. Le premier, le groupe dans lequel les Grecs se trouvaient, court vers Jésus et leur dit : Seigneur, nous confessons que tu es notre Sauveur et nous t'ouvrons notre cœur et nous livrons nos vies entre tes mains. E te manaʻo mātāmua o te mau Hereni, i te piʻiraʻa e te Fatu, tē hinaʻaro nei mātou ʻia faʻaorahia mātou e ʻoe, tē hohora, tē ʻiriti nei mātou i tō mātou ʻāʻau i mua i tō ʻoe aro. Les Grecs ont pu rencontrer Jésus. ʻUa fārerei te mau Hereni iā Ietu. Ont pu l'écouter. ʻUa faʻaroʻo i tāna parau. Et ce vide en eux a été comblé. E teie ʻere i vai i roto ia rātou ʻua faʻaʻīhia ai. Seigneur, nous t'ouvrons notre cœur. E te Fatu, tē ʻiriti maheu nei mātou i tō mātou ʻāʻau iā ʻoe. Il y a un deuxième groupe de personnes qui vivent sur cette terre. Te piti o te mau taʻata e ora nei i te tino o teie nei ao. Ce sont des personnes qui ne croient pas en Jésus. Te feiā ïa e ʻore e tiʻaturi nei i te Atua. Et certainement, je suis sûr que vous avez rencontré ce genre de personnes. E ʻua fārerei na paha tātou i te mau taʻata. Ne me parlez pas de croyance. E ʻeiaha ʻoe e parau mai i te parau nō te tiʻaturiraʻa. Pas de religion, ni de Dieu. ʻAita, ʻeiaha ʻoe e parau i te parau nō te faʻaroʻo, e te parau nō te Atua. Je veux rien entendre de la Bible. ʻAita vau e hinaʻaro e faʻaroʻo i te parau o te Pīpīria. Chers amis, ces personnes souffrent d'une vie ruinée, vidée. Hoa here mā, tē ora nei te mau taʻata i te tahi anoanoraʻa o tō rātou oraraʻa. Il y a autour de nous tant de personnes qui sont au bord de la folie. E rave rahi te mau taʻata e, mai te mea ra tē ora nei rātou i roto i te tahi pōiri rahi. Ils n'ont pas confiance en Dieu. ʻAita rātou e tiʻaturi ra i te Atua. Troisième groupe de personnes. Te toru o te mau taʻata. À cette époque où nous vivons. Teie tau tā tātou e ora nei. Il y a aussi des groupes, un troisième groupe de personnes, ceux qui ont cru en Jésus. Te feiā ʻo tei tiʻaturi i te Atua, iā Ietu. Mais seulement dans leur cœur, ils n'ont pas eu le courage de quitter les gradins. Terā rā, i roto i tō rātou ʻāʻau, ʻaita te pūai i roaʻa ia rātou i te faʻaruʻeraʻa i te tahi o te mau faʻanahoraʻa. Ils sont restés spectateurs. E ʻua faʻaea, ʻua mātaʻitaʻi noa rātou. Ils avaient peur de quitter leur fauteuil, d'aller de l'avant. ʻAita rātou hinaʻaro e faʻaruʻe i tō rātou mau pārahiraʻa, e ʻia haere tiʻa rātou i mua. La Bible nous explique pourquoi. Tē haʻapiʻi ra te Pīpīria ia tātou e nō te aha. Dans Jean chapitre 12, verset 43. Ioane te pene 12, ʻīrava 43. Ces personnes, ils aimaient la gloire de ce monde plus que la gloire de Dieu. ʻUa here te mau taʻata i te hanahana o teie nei ao, hau atu iā Ietu. Ils aimaient la gloire de ce monde plus que Dieu. ʻUa rahi tō rātou hinaʻaro i te mau maitaʻi o teie nei ao, hau atu i te Atua. Et ici, Jésus parlait justement des responsables juifs à cette époque. Tē parau ra Ietu nō te mau faʻatere o te faʻaroʻo ʻĀti Iuta i terā tau. Dernier groupe de personnes. E te pupu hopeʻa o te mau taʻata. Parle ici des disciples. ʻO te mau pipi ïa. Ceux qui suivent Jésus. Te feiā e peʻe nei iā Ietu. Et qui ont et qui ont pu amener des gens à Jésus. E ʻua ʻāfaʻi mai rātou i te mau taʻata i te pae ʻāvae o Ietu. Ce sont ceux qui connaissent l'importance d'amener les autres au pied de Jésus-Christ. ʻO te feiā ïa, ʻua ʻite rātou i te faufaʻaraʻa, i te ʻāfaʻiraʻa i te mau taʻata i te pae ʻāvae o Ietu. Ces personnes sont symbolisées par André, par Philippe, par les disciples. E ʻo te mau faʻahoʻiraʻa, ʻo tē faʻahitihia i te parau nō ʻAneteria, tae noa atu nō Firipa. Même aussi aujourd'hui, nous pouvons être de ces disciples qui emmènent des personnes, hommes et femmes, au pied de Jésus. Tātou atoʻa i teie mahana, riro atoʻa tātou mai te mau taʻata e ʻāfaʻi i te mau taʻata, i te mau tāne, i te vahine, i te pae ʻāvae o Ietu. Chers amis, tout au long de l'histoire, il y a toujours eu quatre groupes de personnes. I roto i te oraraʻa o te taʻata nei, ʻua riro noa na nā pupu e maha o te huru o te taʻata. Ceux qui sont sincères et qui ressentent le besoin de se précipiter immédiatement dans le bras de notre Seigneur. E ʻāʻau tae tō rātou, e ʻua rū rātou i te hōroʻaraʻa e fārerei iā Ietu. Ensuite, ceux qui souffrent sans le Christ. E ʻo te feiā e māuiui noa nei mā te ʻore i te oraraʻa o Ietu i pīhaʻi iho ia rātou. Ne veulent pas l'accepter, ne veulent pas croire en lui. ʻAita rātou e hinaʻaro e fāriʻi iāna. Troisièmement, il y a ceux qui croient, mais sont trop gênés pour accepter Jésus. E te toru, ʻoia e feiā e tiʻaturi nei, teie rā te huru haʻamā nei rātou i roto i tō rātou ora. Ils veulent pas se sacrifier. ʻAita rātou e ora i roto i te hōʻē oraraʻa faʻaʻere. Ils ont besoin de Jésus, mais ils ont peur de confesser son nom devant les hommes. ʻUa hinaʻaro rātou iā Ietu, tē mataʻu nei rā rātou i te parauraʻa i te parau nō Ietu i mua i te mau taʻata. Et finalement, ceux qui croient et témoignent sans crainte devant les hommes. E te hopeʻa rā, te feiā e tiʻaturi nei, e tē faʻaʻite ra i te parau nō Ietu i mua i te aro o te taʻata. Témoignent de leur foi. Faʻaʻite rātou i tō rātou faʻaroʻo. En celui qui est puissant pour sauver et qui donne un sens véritable à leur vie. E te faʻaroʻo, ʻoia tei iāna te mana hope, e i te faʻaʻiteraʻa e aha te faʻaroʻo mau, e ʻia ora. La question pour chacun de nous pour terminer. E uiraʻa nō tātou i faʻaotiraʻa. Dans quel groupe êtes-vous ? Tei hea pupu taʻata tātou i te vairaʻa? Dans quel groupe sommes-nous ? Tei hea atu ra, e aha te pupu e vai ai tātou? J'espère que l'Esprit de Dieu vous aidera à ouvrir votre cœur et à accepter Jésus comme notre Sauveur et Seigneur. Tē tiʻaturi nei au ē, ʻia riro tātou pāʻatoʻa, e tō tātou mau ʻāʻau i te fāriʻiraʻa iā Ietu, ei Fatu, ei Faʻaora nō tātou. Que Dieu vous bénisse. ʻIa maitaʻi mai te Atua ia tātou. Amen. Amen. J'ai hâte le jour où je verrai une petite lumière dans le ciel. Et cette lumière s'agrandira. Et des milliers d'anges apparaîtront. Oui, j'ai la foi, il reviendra, et très bientôt. La voix de Dieu retentira. Dans les nuages, sa gloire apparaîtra. Mille générations se verront. Et pour toujours ils le loueront. Oui, j'ai la foi qu'il reviendra, et très bientôt je monterai vers une nouvelle terre, à un nouveau ciel, pour toujours j'y serai, et je vivrai heureux, je verrai Jésus. J'ai la foi qu'il reviendra, et très bientôt je monterai vers une nouvelle terre, un nouveau ciel, pour toujours j'y serai. Oui, je vivrai heureux. Oui, j'ai la foi qu'il reviendra, et très bientôt je monterai vers une nouvelle terre, un nouveau ciel, pour toujours j'y serai. Oui, je vivrai heureux. Je verrai Jésus. Nous allons nous lever pour la prière. Pure tātou i te Atua. Notre Dieu, notre bon Père céleste. Tō mātou Metua i te ao ra. Merci Seigneur pour ta parole. Māuruuru e te Fatu nō tā ʻoe parau. Merci pour ton Fils Jésus-Christ qui est mort pour chacun de nous. Māuruuru nō tā ʻoe tamaiti ʻo Ietu Metia. Afin que nous puissions être sauvés. ʻIa faʻaorahia ai mātou. Seigneur, bénis nos frères et sœurs. Bénis chacun de nous ici présents. E te Fatu, faʻaora ia mātou, faʻaora i te mau taeaʻe, mau tuahine ʻo tei ʻāmui mai. Afin que nous puissions continuer à te rechercher. E ʻia tāmau mātou i te ʻimiraʻa ia ʻoe. À mieux te connaître. ʻIa ʻite ā mātou ia ʻoe. Et à accepter, Seigneur, la vie que tu nous donnes. E i te fāriʻiraʻa i te ora tā ʻoe i faʻanaho nō mātou. Aussi, Seigneur, aide-nous à être aussi cette lumière qui peut partager, qui peut faire briller sur les autres. ʻOia, e tō mātou Fatu, ʻia riro mātou ei mōrī māramarama i te tūramaraʻa i te feiā atoʻa tā mātou e au i tua. Que nous puissions être des exemples pour nos frères et sœurs, pour nos prochains. ʻIa riro mātou ei hiʻoraʻa nō tō mātou mau taeaʻe tuahine, mau taʻata atoʻa e haʻati mai ra. Accorde-nous, Seigneur, ton Esprit Saint. Fāriʻi e niniʻi mai i te mana o tō ʻoe Vārua i niʻa ia mātou. Et que la foi, Seigneur, puisse régner dans notre vie de tous les jours. E ʻia vai, e ʻia ora tāmau te faʻaroʻo i roto i tō mātou oraraʻa. Au nom de Jésus. Te iʻoa o Ietu. Amen. Amen.